dari panitia yang diberikan amanah. Diberikan amanah dari kurang lebih 7.200 alumni SMA Negeri 1 Tilatang Kamang sejak lulusan tahun 1985 sampai tahun 2017. Dan 32 angkatan hari ini atas izin Allah, alhamdulillah, telah berpadu membuktikan, Bapak Ibu, bukan saja omongan lagi, tapi telah membuktikan kami satu. Kami satu di alumni, kita satu dengan orang gaek kami di sekolah, kita satu dengan adik-adik kami di sekolah, dan insya Allah dengan sirahnyo warna oto kito, partamo karano kito urang Agam, yang kaduo, kito badoa kapado Allah, satunyo hati-hati kito ko taruih manyalo sirah. Taruih manyalo, ndak buliah pudua, Pak Edi, Pak Kapalo. Iko yang insya Allah akan kito jago, dan kami pun di alumni indak ado buliah manapuak dado, mambanggakan diri alumni alah mambarikan jaso ka sekolah. Ndak ado anak jaso ka urang gaek. Tapi insya Allah, seluruh atas namo alumni dari seluruh angkatan, tidak sebut panitia, tidak sebut yang senior, tidak sebut junior, tidak sebut profesi apapun. Walaupun Bapak Ibu, ternyato di Jakarta, di kota-kota tu alumni SMA tu lah memegang posisi yang sangat-sangat strategis di pemerintahan, di swasta. Jadi adik-adik yang salah nanti mau jadi pemerintahan, mau masuk di kabinet macam-macam, itu alumni wak lah bisa dan sekolah lah bisa menghasilkannyo. Jadi dari kami pertama akan sampaikan bahwa oto sekolah tu adalah hasil dari niat baik. Yang kedua adalah kerja sungguah-sungguah. Makonyo gambarnyo, Bapak Ibu, nampak itu alang. Alang tu artinyo sungguah-sungguah. Jadi kalau alang tu kalau ndak dapek kan ndak baranti. Samo jo kami-kami katiko 8 bulan mangumpulkan, manyatukan semangat kito ko ndak buliah hati-hati. Kalau perlu ampek puluah jam, 40 jam, dan sahari samalam. Alhamdulillah, sehingga kami simbolkan ko alang. Alang itu, Bu, umuanyo, Bapak Ibu, umuanyo ampia 80 tahun. Artinyo apo? Untuak mampatahankan iduiknyo tu, ano bausaho. Dipatahnyo muncuangnyo ko, dipatahnyo kukunyo tu, bausahonyo supayo bisa panjang iduik dan bausaho taruih. Karano apo? Kalau nyo ndak bausaho, mati nyo. Baitulah samangat kito dari alumni yang ndak, insya Allah ndak akan pudua, samo jo alang, kalau ndak dapek, ndak buliah sampai lapeh. Itulah yang niat dari kami. SMA 1 Tilatang Kamang. Ya. Alumni. Mantap. Kompak. Ya, terima kasih Ibu mewakili keluarga besar SMA Negeri 1 Tilatang Kamang atas nama Majelis Guru Kepala Sekolah mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada seluruh alumni dari tahun 85 sampai 2017. Terima kasih atas oto sirah nan alah bagian ka sakolah. Mudah-mudahan sangaik bamanfaat buat kito.